рагьму этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала шунда охугъанча бар затны къабул этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала къабурун нюрлю къабурлардан этсин. Женнетлерден бир женнет баву этсин, я Аллагь. Яшавунда этгенче бар яхшы амалларын къабул этсин, я Аллагь. Ондан сонг, къардашларым, бизин арабыздан бирев гетмек, биз шулай къабурлагъа жыйылма да жыйылып, биревню ёлгъа салмакъ адамгъа насигьат болма тарыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «وكفى بالموت واعظا». Адамгъа оьлюм деп айтагъан зат насигьатчы йимик, ваъзачы йимик таманлыкъ эте дей. Янгыз адам бир оьлюмню англап къойса, огъар Къуран аятлар гелтирип, гьадислер айтып, бир затлар англатма тарыкъ тюгюл дей. О саялы биз юреклер булан ойлашма тарыкъбыз. Гьали шу ерде барыбыз да токътагъанбыз. Оьлюм деп айтагъан затны гьакъындан. Менден башлап шунда токътагъан сав адамлар барыбыз да, муна гёз гётерип къарасакъ, нече къабурлар бар. Шулай биз де ятажакъбыз. Ким къабурунда нече заман ятажакъны билмей. Гьали ойлашып къарагъыз. Шунда барча бар сынташны тюбюнде оьлюп ятгъан бир адам бар. Яда женнетлени бир бавуна, яда буса жагьаннемни бир къуюсуна, чонкъуна. Шолай ер бу. Мунда гирген адам дагъы чыкъмай. Барыбыз да мунда гирежекбиз. Барыбыз да оьлюм деген затны татывун билежекбиз. Бусурман адам оьлюмге нечик инана? Оьлюм деген затны бусурман да, бусурман тюгюл де бар адам биле. Бусурман адам инана, муна гьали гёмюп битген заманы бу ахыры тюгюл, бу башы. Бу башы. Бу баш нечик болажакъ, къалгъан яны ахырат нечик болажакъ, адам бу дюньяда яшагъан кююне къарала. Гьали биз барыбыз да бусурманларбыз, альгьамдулиллагь. Нечик бусурманларбыз биз? Бусурман ана-атадан тувгъан саялы, бусурман топуракъларда яшайгъан саялы бусурманбыз биз. Амма тек бусурман адам ойлашма тарыкъ: ислам дин не затдыр, Аллагь деген кимдир, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам кимдир, мени диним не затдыр, мен шо сыйлы бар адам эсгереген динни мен неге юрютмеймен деп ойлашма тарыкъ гьар адам. Гьали мен айтма сюемен, биз Аллагьны яда Аллагьны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам танысакъ, биз динни юрютмейли болмайбыз. Аллагь айта: «Сизде оьзюгюзде, – дей, – ва ер юзюнде, тавларда, ташларда, тереклерде, денгизлерде, бар затда бар, – дей, – Аллагьгъа гёрсетеген далиллер». Гьар ким оьзюню жанына, оьзюню къаркъарасына къарасын. Сени къаркъаранг нечик ишлей, юрегинг нечик ишлей, гёзлеринг нечик гёре, къулагъынг нечик эшите, шо бар затны сагъа берип турагъан Аллагь. Шо бар затны сагъа берип турагъан Аллагь. Юрюме савлукъ берген сагъа, бир иш этме савлукъ берген, ойлашма гьакъыл берген Аллагь. Сагъа яш авлет берген Аллагь, къатын берген Аллагь, сени таза ана-атадан тувдургъан Аллагь. Бар затны бу дюньяда яратагъан Аллагь. Шолай оьр болгъан, шолай сыйлы болгъан Аллагьны алдына токътама тюшежек, Аллагьны алдына жавап берме тюшежек муна шулай гюн гелген заманда. Гьакъыллы олай адамдыр, оьзю есисин де танып, шо гюнюне онгарылагъан. Намазларын къылагъан, Аллагьу Таала борч этген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадиси бар: намаз адамны, ислам динни багъанасыдыр. Шо багъана бузулгъан заманда ислам дини бузула. Намаз къылмакъ адамны гюнагьлардан тазалайдыр, гюнагьлардан сакълайдыр. Шо намазны къылып онгарылма тарыкъ къыямат гюнге. Ораза тутма тарыкъ, ораза сени къыямат гюн азапдан къутгъара. Къыямат гюн болгъан заманда женнетлеге гьисапсыз гийдире. Ораза тутмакъ. Малынгдан закат бермек сени малынга баракат сала, бойнунгдан намусну тайдырта сени закат бермек. Гючю етишген адам гьажгъа бармакъ, о да уллу намусдур. Онда бармакъ уллу насипдир. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам яшагъан ерлени гёрмеге, ондагъы тавланы гёрмеге, Къуран тюшген тавлар, асгьабалар яшагъан ерлер, Пайхаммар юрюген ерлер. Дагъы болмагъан Аллагьу Таала борч этген бусурманлагъа йылда бир керен жыйылма шонда. Жумада бир керен болагъан жума намаз. Аллагь гьар эркек гишиге борч эте намазгъа бармагъа. Аллагьу Таала Къуранда айта: жума гюн болгъан заманда, тюш заманда, намаз чакъыргъан заманда бар ишигизни къоюгъуз. Ишлемеге гьарам сизге. Бар ишигизни къоюп, межитге жыйылыгъыз, бир ерде яшайгъанлар. Аллагьны дини ман бир болугъуз. Аллагьны дини ман оьр болугъуз. Аллагьны дини ман сыйлы болугъуз, дей Аллагьу Таала. Ондан сонг этилеген гюнагьлар, гюнагьланы къоймагъан адам, гюнагьланы сан этмейген адам, гюнагьланы этегенде юрекге бир ой да гелмейген адам ойлашып къарасын. Сен ичеген заманда сени иманынг къайда? Оьлюп къалсанг, нечик оьлюп гетесен сен ичип турагъан заманда? Пайхаммарны чы саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар: ичеген адам ичмес, шону иманы бола туруп юрекде деп. Зина этеген адам зина этмес, юрегинде иман бола туруп. Урлайгъан адам урламас, юрегинде иман бола туруп. Иманынг ёкъ сени о заманда, шо заманда оьлюп къалсанг, сен чи Аллагьны алдында бусурман деген атны тас этип къоймакълыгъынг бар. Бу къабурда янгыз бусурман адамлар талайлы бола. Янгыз бусурманлар къутгъарыла къыямат гюн болгъан заманда. Шо бусурман атны сакъламакъ учун адам яшав яшама тарыкъ. Дин булан яшама тарыкъ адам. Гьали гьар ким оьзюне сорап къарасын: мен дин саялы не этгенмен, динимни нечик юрютгенмен, о шу къабургъа мен де гирежекмен, нечик гирежекмен, нечик жавап бережекмен? Биз гьали авруп докторну уьстюне баргъан заманда, доктор къарамай, сен ушатамысан, ушатмаймысан, сени аврувгъа элтеген затлар, сени аврувларынгны сагъа айта. Олай сен сувукъ гийинесен, шулай ашайсан, шулай ичесен, шулай зат ярамай, этсенг сен авружакъсан деп айта. Шо кюйде биз ондан эсе бек агьамият къарама тарыкъбыз дин янгъа. Къардашларым, бугюн бу сагьат Аллагь берген уллу ниъматлар кёп бардыр. Ислам дин гётерилип тура, ислам дин яйылып тура. Шо заман биз динге арт берсек, Аллагь бизин просто так къоймажакъ. Аллагь бизин къоюп къоймажакъ, сюйген кюйде яшагъыз деп. Аллагьу Таала азапны йибережек. О саялы, къардашларым, барыбызны чакъыраман. Динни гьайын этейик. Биринчи ерде юртда да, уьйде де, адамны оьзюню ичинде де дин болсун. Гьали юртда бир дин иш юрюле деп айтгъан заманда адамлар къаршы чыгъа. Адамлар кёмек этип болмай. Неге? Динге сюювю ёкъ. Юртда лап да бек башын сёйленеген адамлар кимлердир? Динни башын тутгъанлар, динни юрютегенлер. Неге? Динни йыракъ гёрелер, динни ят гёрелер. Оьлген заманда сизин ким охуй сизин уьстюгюзге? Ким сизге дуалар эте? Гьайын этме тарыкъ, къардашларым. Гележек яшланы гьайын этме тарыкъ. Гележек динни гьайын этме тарыкъ. Юртда гьар заман сорама тарыкъ. Динге не кёмек тарыкъ? Динни нечик алгъа гётерейик? Биз ишлемей бусакъ, гелип бизге айып этме тарыкъсыз. Эй, сен динге неге чакъырмайсан? Биз оьлген заманда жагьаннемге барсакъ, сен жавап бережексен деп, магъа айып этме тарыкъсыз, мен ишлемей бусам. Мен ишлеп, сиз ишлемей бусагъыз, сизин алдыгъызда айып. Аллагьны алдында мен соравгъа тутулажакъдай йимик, гьаригиз де тутулажакъсыз. Неге тынгламадыгъыз, неге бармадыгъыз, неге этмедигиз деп айтып. Шу къыйынлы гюн гелгенчеге барыбыз да дин булан бир болайыкъ, къардашларым. Аллагьу Таала архамур рахимин. Рагьмулуланы арасында лап да бек рагьмулу болгъан Аллагь. Биз гьали шунда барча, бар адам тавба этип къайтсакъ, Аллагьу Таала барыбызны тавбабызны къабул эте. Аллагь оьзю гьадисул къудсиде айта бизге къарап: «Я ибади», – дей, «гьей мени къулларым», – дей. Аллагь айтагъан кюйге къарагъыз: «Гьей гюнагьчылар», – деп айтмай, «гьей магъа арт бергенлер», – деп айтмай, «гьей мени къулларым», – дей Аллагь. «Иннакум тухтиуна биллайли ваннагьар». Сиз гече де, гюн де гюнагьлар этесиз. Ялгъан айтасыз, ичесиз, зина этесиз, тартасыз, ташлайсыз. Не билейим, не гюнагь бар буса, бизде юрюле шолар. Аллагь айта, сиз шоланы этесиз, дей. «Ва ана агъфиру зунуба жамиа», – дей. Сиз шоланы барын да къоюп къайтсагъыз, мен бар тавбаны къабул этемен. Мен гечеген Аллагь, сизин яратгъан, сизин сюеген, рагьмулу болгъан Аллагь менмен, дей. «Фастагъфируни агъфир лакум». Сиз тилегиз гечмекли, мен сизин гечемен. Мен унутаман сиз этген бар яман затны, унутдуртаман, дей Аллагьу Таала. Мен сизин женнетлеге гийиртемен. Женнет мени мюлкюм, сиз мени къолумдан сатып алыгъыз. Аллагь къызгъанчы тюгюл, Аллагь карим, чомарт болгъан Аллагь. Аллагьны динине къайтайыкъ барыбыз да, къардашларым. Аллагьны дини булан сыйлайыкъ. Аллагьны динин оьр гёрейик. Къачан динни масъаласы бирин токътагъан заманда, эшитген заманда, бар иш артда бол, динни масъаласы биринчи ерде болма тарыкъ. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала айта: «Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Ва ма халакътул жинна вал инса илла лиябудун». Мен инсанланы да, жинлени де янгыз магъа къуллукъ этме яратдым, дей. Аллагь бизин бу дюньягъа уллу уьйлер тюзме яратмагъан, уллу байлыкълар къазанма яратмагъан, уллу авторитет къазанма яратмагъан. Аллагьу Таала айта: «Магъа къуллукъ этме яратгъанман», – деп. О саялы Аллагьгъа къуллукъ этме четим этеген бир зат бар буса, шо яшавдан тайма тарыкъ. Аллагь этме деп айтагъан зат бар буса, шо яшавдан тайма тарыкъ, къардашларым. Аллагь бизин яратгъан оьзюне къуллукъ этмеге. Биз Аллагьны айтгъанын этип, Аллагьгъа къуллукъ да этип яшасакъ, Аллагь буюрса, къыямат гюн болгъан заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шафаатын алып, барыбыз да бирче женнетлеге гирежекбиз. Амма тек биз динни де ташласакъ, динни де тутмасакъ, бирче гюнагь ишлеге табылсакъ, бирче гюнагьлар этсек, ички тойлагъа барып, яда бир ерге жыйылып ичип, биревлени башын сёйлеп, башгъа тюрлю затлар этсек, къыямат гюн болгъан заманда бирче жыйылып, бугъавлап бизин ташлажакъ жагьаннемни отуна. Аллагь ихтияр берген, гьар ким сайлай оьзюне. Сюе буса женнетни сайлай, сюе буса жагьаннемни сайлай. Аллагь бизин женнетни сайлайгъанлардан этсин, я Аллагь. Женнетни ёлуна барагъан ёлларда яшама насип этсин. Бизин юртубузну Аллагьу Таала динли юрт этсин, я Аллагь. Арабыздан бирев гетген заманда, имам Навави де, башгъа уллу алимлер де, рагьматуллагьи алайгьим ажмаин, айта: адамны гёмюп битген заманда насигьат этигиз, дей. Неге насигьат эте? Адамланы къыйнайбызмы? А шону гьикматы, бирев дюньядан гетген заманда, айрокъда бек ювукъ адамынг гетген заманда, юрек ачыла, юрек оьлюмню гьакъындан ойлаша, юрек пашман бола. Шо заманда насигьат къабул бола. Насигьат этеген заманда гьадис эсгериле, Къуран аят эсгериле, Аллагьны аты эсгериле. Шолай ерлеге малайиклер рагьматны алып геле, къабургъа рагьмат бола. Аллагьу Таала азапланы гётерме себеп бола. Гьали янгы къабургъа гирген заманда, насигьат этеген ерде, рагьму тёгюлген ерде янгы гирген адамгъа да тынч бола. Шо саялы гьар затны тюз англайыкъ, гьар затгъа тюз къарайыкъ, тюз ёлгъа къайтайыкъ. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Аллагь барыбызгъа да пайда этсин. Биринчилей магъа, сонг барыбызгъа да тавба этип къайтмагъа да насип этсин, я Аллагь.